A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali kita berjumpa lagi, ketemu lagi dalam kajian kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf, karangan dari Sayyidil Imam Ahmad ibn Ajibah radhiyallahu ta'ala an, wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Kali ini kita akan masuk pada pembahasan tentang ridha dan taslim. Demikian juga al-muraqabah, al-muhasabah dan al-mahabbah. Pada halaman 31, muka surat 31. Bagi para sahabat yang ingin menyimak bacaan kitab ini, boleh download lah dalam di Syekh Google, boleh minta kepada Syekh Google. Ya, gratis saja kok. Yang penting ada kuotanya. Oke, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Ar-ridha wa taslim. Ar-ridha talaqqa al-mahaliki biwajhin dhahik aw sururin yajiduhu al-qalbu 'inda hulul al-qada'. أو ترك الاختيار على الله فيما دبر وأمضى أو شرح الصدر ورفع الإنكار لما يرد من الواحد القهار. Redha ini merupakan sifat dalam hati ya. Tetapi walaupun redha ini adalah sifat, tetapi akan kelihatan pada tubuh badan seseorang, pada tubuh seseorang lah, pada penampakan zahir seseorang. Redha ialah menghadapi musibah dan cobaan hidup dengan wajah tersenyum atau dengan rasa gembira yang dirasai, dikecapi oleh hati ketika datangnya ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah salah satu definisi redha. Itu ketika kita ditimpa musibah, kita menyambut musibah itu dengan wajah yang gembira, ceria, seperti itu. Apa yang menyebabkan kita mampu gembira dan ceria saat menghadapi musibah? Karena kita yakin bahwa apapun yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apapun yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala, itulah yang terbaik. Jadi redha ini boleh hadir dalam hati kita apabila kita mempunyai pemahaman yang tajam dan mantap tentang bahwa ketetapan Allah Subhanahu wa taala itulah yang terbaik. Dalam suratul Baqarah Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Boleh jadi engkau membenci sesuatu, akan tetapi ternyata itulah yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga kebalikannya. Engkau mengharapkan sesuatu, akan tetapi apa yang engkau harapkan bukanlah sesuatu yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah mentakdirkan sesuatu apapun kecuali takdir itulah yang terbaik untuk diri kita saat ini. Nah, apabila kita telah faham tentang bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak akan mentakdirkan sesuatu kecuali itu yang terbaik dan pasti sesuai dengan kapasiti seseorang hamba, maka kekuatan itulah yang menyebabkan kita mampu untuk tersenyum, gembira dan bahagia dalam menghadapi ketetapan Allah Subhanahu wa taala, sepahit apapun ketetapan itu.
Tapi apabila kita tidak mempunyai ilmu yang cukup, pemahaman yang mendalam, demikian juga tidak mempunyai sifat husnuzon kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita tidak akan pernah mampu redha, ya, menerima apapun yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Oleh karena itu perlu kita menuntut ilmu. Ya, bukan sebatas ilmu berkaitan dengan hukum hakam, akan tetapi juga berkenaan dengan aktiviti hati, berkenaan dengan jiwa dan kalbu kita. Ya. Au tarkul ikhtiyari 'ala Allah fima dabbara wa amda, au syarhus sadri wa raf'ul inkari fi lima yaridu minal wahidil qahhar. Ataupun meninggalkan keinginan dan tidak memilih atas kehendak Allah Subhanahu wa taala pada setiap perkara yang sudah menjadi keputusan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Ini penggalan kedua dari definisi ridha, yaitu meninggalkan keinginan dan tidak memilih, ya, tentang tidak memilih, ya, atas apapun yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kalau dalam bahasa Jawanya itu ya nerimolah. Ya, dalam bahasanya nerimo. Terimalah apa adanya. Macam itu. Tak payah kita nak paksa-paksa diri nak keluar daripada ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab bila mana kita nak keluar, nak lari daripada satu ketetapan Allah Subhanahu wa taala, tak ada jaminan bahwa kita keluar daripada masalah itu akan menyelesaikan masalah. Malah terkadang-kadang ketika mana kita mencoba apatah lagi memaksa diri untuk keluar daripada satu masalah, ya, kita akan terjebak dengan masalah yang lebih besar dari itu. Karena tidaklah Allah Subhanahu wa taala menetapkan atau menimpakan satu masalah dalam kehidupan kita kecuali agar kita bisa mengambil hikmah, demikian juga menzahirkan adab ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada setiap apapun yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah hati kita berpaling daripada ketetapan itu atau kukuh, ya, dan pasrah menerima apapun yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hikam Sayyidi Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu taala an mengajarkan kepada kita tentang satu kaidah yang mana dalam kaidah ini beliau menegaskan kepada kita, mengajarkan kepada kita agar kita tidak memilih sesuatu yang dalam anggapan kita sesuatu itulah yang terbaik untuk diri kita pada saat itu. Kita diperintahkan untuk ya, tarkul ikhtiyar wa tadbir, membuang, ya, pilihan dan keinginan kita untuk ikut campur dalam apapun yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau berkata, iradatu kat tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minasyahwatil khafiyah wa iradatukal asbab ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid inhitatun 'anil himmatil 'aliyah. Kaidah ini mengajarkan kepada kita untuk tidak keluar dari apapun yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Kita terima ajalah. Sebab kalau kita nak keluar, kita paksa diri kita nak keluar daripada apa yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala, maka kita telah melakukan beberapa kesilapan. Yang pertama, kita telah memaksa diri kita untuk melawan takdir Allah. Ya kan? Tidak puas hati atas apapun yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita telah menyangka bahwa, ya, usaha kita nak keluar daripada masalah itu akan menyelesaikan masalah, dan itu dikira sebagai waham. Waham itu adalah sesuatu yang tak nyata, sesuatu yang sifatnya perkiraan semata, dan itu dikira sebagai tanda kerusakan dan kekotoran hati yang ada dalam diri seorang hamba. Yang ketiga, kalau sekiranya kita telah keluar daripada masalah, ya, yang sedang menimpa diri kita pada saat ini dengan memaksa diri untuk lari daripadanya, maka mesti kita akan terjebak dengan masalah yang lebih besar. Yang keempat, ya, kita telah melakukan su'ul adab, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala, yang seolah-olahnya kita menyangka bahwa apa yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala saat ini bukanlah yang terbaik untuk diri kita, dan itu bercanggah dengan, ya, adabul ubudiyah yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Alangkah lebih baiknya kita pasrah, kita menerima apapun yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala dalam hati. Adapun zahir kita,
kita lakukanlah apa yang menjadi tuntutan dan tuntunan daripada syariat. Ya, misalnya katalah kita sakit misalnya, atau saat ini kita ditimpa dengan COVID-19 kan. Hati kita kenapa pasrahlah, ya, gembira, bahagia dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala bahwa itulah yang terbaik. Ya, adapun zahir kita jagalah diri kita daripada berhimpun bersama orang lain yang terjangkit. Demikian juga ya menjaga ya mulut kita dengan topeng muka atau masker, kalau dalam bahasa Indonesia masker, kalau di sini mas dipanggil mas saja. Demikian juga dengan senantiasa membasuh tangan untuk menjaga diri, untuk menjaga syariat, ya, tuntutan syariat. Adapun hati kita kena gembira. Kita kena yakin bahwa itulah takdir terbaik daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan bila mana kita telah mampu yakin dan berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ketetapan inilah yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka kita telah berjaya menjadi hamba yang sebenar bagi Allah Subhanahu wa taala dengan telah menunjukkan ya, sifat ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adab ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu ketundukan, kepasrahan ya, kepada takdir Allah Subhanahu wa taala dengan keyakinan bahwa apa yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala itulah yang terbaik. Ya, seperti ya masalah yang sedang menimpa kita di seluruh dunia saat ini. Dalam hati kita kena gembiralah, alhamdulillah. Tapi jangan pula kita ucap, sebab bila mana kita ucapkan akan menjadi fitnah kan. Cukup dalam hati aja, alhamdulillah, pasrah, ya kan. Adapun zahir kita kena berusaha, ya kan, mencari obat, ya. Kita jaga jarak, ya, tak keluar rumah. Tetap stay di rumah lah, jangan kita keluar daripada rumah kan. Kita kena mampu menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala pada dua sisi. Ya, yang pertama adalah sisi syariat dengan melakukan asbab pada zahir kita, dan yang kedua pula ya dari sudut atau sisi hakikat, yaitu tunduk, patuh, pasrah dan bergembira ya dengan apapun jua yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita dalam hidup ini mempunyai dua tuntutan. Yang pertama adalah tuntutan syariat untuk berusaha sebatas syariat sahaja. Yang kedua adalah tuntutan hakikat, yaitu pasrah, patuh, berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala dan tunduk ke atas apapun yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ada di antara kita yang setakat bersandar kepada syariat sahaja, berusaha, mencari obat, tapi hati kita senantiasa tak puas hati dengan apa yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Maka golongan seperti ini dikira sebagai orang yang fasik. Ya. Yang kedua pula setakat pasrah aja kepada Allah Subhanahu wa taala, pasrah. Ya, tunduk dan patuh kepada Allah dalam hati. Tapi dia tak berusaha. Dia tidak menunaikan tuntutan daripada syariat. Nah, ini boleh membawa seorang kepada nilai kezindikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, Sayyidina Imam Malik radhiyallahu taala an pernah berkata, dan ini selalu diucapkan oleh para ulama dalam kitab-kitab mereka, man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa. Siapa orang yang setakat belajar tentang tasawuf je, tentang kerohanian je, tentang hakikat je, tanpa memandang, ya, memahami dan mengamalkan syariat dengan baik, maka mesti dia akan menjadi orang yang zindik, na'udzubillah. Wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Dan siapa orang yang setakat memandang, ya, setakat belajar dan mendalami ilmu syariat sahaja tanpa mempelajari tentang adabul ubudiyah kepada Allah, yaitu ilmu tasawuf, maka dia akan menjadi orang yang fasik. Dan sesiapapun yang menghimpun kedua-dua ilmu ini barulah ya, dikira sebagai seorang muslim dan mukmin yang sejati. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Dan tasawuf ini sebagai penyeimbang daripada fiqh. Ya, kita diajar untuk ya, berada di tengah-tengah antara pengamalan syariat pada zahir dan pengamalan nilai-nilai tasawuf pada hati kita. Barulah hidup kita itu dikira sebagai kehidupan yang sebenar, seperti mana yang telah diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ataupun lapangnya dada dan tidak ada pengingkaran terhadap segala apa yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa dan Maha Perkasa. Tak ada pengingkaran dalam hati. Dan ini memang cukup
berat bagi kita untuk tidak mengingkari ya suatu ketetapan, apatah ketetapan itu merupakan ketetapan yang tidak pernah kita harapkan. Ya, itulah mengapa kita perlu belajar ilmu tasawuf. Sebab dalam tasawuf ya kita diajarkan tentang perkara-perkara macam ini. Adapun dalam fiqh kita setakat diajar tentang rukun, syarat, ya, demikian juga adab-adab zahir daripada setiap ibadah yang kita laksanakan. Demikian juga perkara-perkara yang boleh membatalkan ya, ibadah tersebut. Tidak menyentuh tentang perkara dalaman, yaitu hati. Macam mana kita tawadjuh kepada Allah, macam mana cara kita berinteraksi dengan takdir-takdir Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita nak letak diri kita sebagai seorang hamba di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dalam tasawuf ini kita diajarkan tentang adab-adab tersebut. Jadi selagi dalam hati kita ada pengingkaran terhadap ketetapan Allah Subhanahu wa taala, itu tanda yang dalam hati kita tak ada sifat redha. Ya. Tak ada sifat redha. Kalau sekiranya kita mampu redha tetapi dimulakan dengan pengingkaran, ya, maka itu tak dikira sebagai redha. Itu masih lagi berada pada peringkat sabar. Tak dikira sebagai redha lagi. Sebab redha dalam definisi ini beliau mengatakan ya, membuang keingkaran atau pengingkaran terhadap segala apapun yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi memang perbezaan antara redha, taslim, tawakal itu sangat nipis lah, ya, sangat sikit aja. Tapi ianya berbeza. Jauh berbeza. Dia nampak perbezaan itu. Ya. Walaupun terkadang-kadang kita sebagai orang biasa yang tak pernah merasai makom-makom sebegini, maka kita nampak macam serupa aja, walaupun hakikatnya cukup berbeza. Ya. Orang-orang yang boleh membezakan antara beberapa makom ini adalah orang-orang yang telah pernah mengecapi dan telah melalui ya beberapa makomat yang disebutkan dalam kitab ini. Dan istilah-istilah ini perlu kita ketahui sebab para ulama, para aulia dalam kitab-kitab tasawuf menggunakan istilah-istilah ini sebagai istilah dalam menyampaikan ilmu-ilmu mereka. Seseorang yang tidak mempelajari dan tidak memahami dengan secara mendalam istilah-istilah ini, confirm lah dia tak boleh memahami kitab tasawuf para aulia dengan sebenar-benar pemahaman. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, ya, wat taslim, ya, tarkut tadbir wal ikhtiyari bisukuni tahta majari al aqdar fayuradifu ridha ala al hadd al akhir والرضا أعظم منه على الأولين. فقيل الرضا يكون عند النزول والتسليم قبل النزول وهو التفويض بعينه. فبدايتهما بالصبر والمجاهدة ووسطهما بالسكون مع خواطر التبرم والكراهية ونهايتهما بفرح وسكون مع عدم التبرم. فالأول للعامة والثاني للخاصة والثالث لخاصة الخاصة. ويغتفر الخاطر الأول عند الجميع لضعف البشرية إذ لا يخلو منه بشر. Ya, nomor 14 at-taslim. Nah, selalu kita dengarkan taslim. Istilah taslim. Ya. Dalam Al-Qur'an istilah taslim ini banyak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya dalam surah An-Nisa juzuk yang kelima, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ya, demikian juga dalam ayat-ayat yang lain. Demikian juga tentang redha dalam Al-Qur'an banyak sangat Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ya, tentang redha. Radhiyallahu anhum wa radu an dzalika liman khasya rabbah. Demikian juga ya ayat-ayat yang lain. Demikian as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari ya radhiyallahu anhum kan dalam penghujung ayat itu. Wat taslim kata beliau, taslim ianya artinya adalah meninggalkan atau membuang tadbir, tidak ikut campur atas perancangan Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan ikhtiar, pilihan kepada ketetapan Allah Subhanahu wa taala disertai dengan ketentraman hati di bawah aliran takdir-takdir Allah Subhanahu wa taala. Macam serupa dengan redha. Ya, tetapi sebenarnya ada perbezaan antara redha dan taslim. Ada persamaan dan ada perbezaan.
Jadi kata beliau, taslim ialah merupakan taslim ini serupa dengan ridha pada pengertian bahagian akhir, yaitu tarkul ikhtiar, membuang keinginan. Ya, tak ikut campur dalam perancangan Allah Subhanahu wa taala. Namun ridha dalam pengertian ini lebih besar dan berat daripada taslim. Ya, pada kedua makna awal. Sebagaimana dikatakan bahwa ridha berlaku ketika ketetapan Allah Subhanahu wa taala terjadi. Ya, manakala sedangkan disebut taslim sebelum ketetapan itu berlaku, dan ini merupakan serupa dengan makna tafwid. Jadi di sini ada 3 istilah yang macam serupa. Yang pertama adalah ridha, ya, taslim dan tafwid. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ufawwidu amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad." Dalil berkenaan dengan istilah tafwid. Tetapi ada perbedaan. Jadi persamaannya adalah tarkul ikhtiar, membuang keinginan untuk memilih atau untuk berlari daripada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan tidak masuk campur dengan apapun yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Itulah titik persamaan antara taslim dan ridha. Ya, adapun perbedaan dia, kata beliau, ya, taslim ini berlaku pada diri seseorang sebelum berlakunya ketetapan. Taslim, pasrah. Ya, belum lagi berlaku benda itu, kita dah berserah diri kepada Allah. Ya, dipanggil taslim. Adapun kepasrahan manakala perkara itu berlaku pada diri kita, maka itulah yang dipanggil dengan ridha. Ya, jadi taslim itu adalah kepasrahan, ya, berserah kepada Allah tanpa masuk campur dan apapun yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala sebelum, ya, perkara itu berlaku. Ya. Bila mana perkara itu telah pun berlaku atau sedang berlaku ke atas diri kita dan kita mampu untuk pasrah, ya, demikian juga berserah diri kepada Allah tanpa masuk campur, tidak memilih kecuali apa yang telah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala, maka barulah dipanggil ridha. Maknanya ridha ini kedudukan dia lebih tinggi. Sebab untuk pasrah ke atas ketetapan yang belum terjadi, semua orang boleh buat, kan? Saya pasrah ajalah, berserah aja kepada Allah Subhanahu wa taala apapun yang Allah nak tentukan ke atas hidup saya, ya kan? Tapi bila mana dah berlaku, sedang berlaku, kan, menimpa diri kita, mungkin ada di antara kita yang tabarrum. Tabarrum itu maknanya komplain lah, tak puas hati. Maknanya dia setakat boleh taslim tetapi tak boleh ridha lagi. Jadi ridha itu berlaku, ya, pada diri seorang hamba bersamaan dengan, ya, turunnya suatu musibah ataupun ketetapan yang tidak diinginkan oleh dirinya. Macam itu. Tapi dia mampu untuk menerima dengan lapang dada. Bagi para sahabat yang tak punya kitab, bolehlah download ke Google, tulis Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf PDF, free je, ya, tak payah nak bayar, ya, boleh download kat situ. Muka surat 31. Dan mohon maaf, saya banyak guna campur-campur bahasa antara bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Jadi kata beliau, permulaan ridha dan taslim ialah dengan kesabaran dan mujahadah. Nak boleh sampai kepada kesempurnaan taslim dan ridha itu kena ada mujahadah. Melawan nafsu kita, melawan keinginan-keinginan kita. Dan melawan keinginan ini memang cukup berat, ya kan? Sebab kita kena bersemuka dengan nafsu kita. Senantiasa bersemuka dengan nafsu kita 24 jam dalam sehari. Ya, kalau sekiranya nafsu kita ingin tidur, jangan bagi tidur. Kena berjaga. Kalau semisal nafsu kita merasa seronok dengan terjaga, kita kena paksa diri kita untuk tidur. Demikian juga ketika mana keinginan kita menggebu-gebu nak makan misal, jangan bagi makan dulu. Turunkan keinginan itu, sampailah keinginan itu pada paras yang paling rendah, lepas itu barulah kita makan. Bila mana kita memang dah perlu kepada makanan tuh. Bila mana kita perlu, bukan kita ingin. Tapi terkadang-kadang kita ini hidup mengikut keinginan kita. Ya, walaupun kita tak perlu tapi kita ingin, kita bagi aja diri kita. Itu tak betul. 1000 tahun kita melalui perjalanan tasawuf ini tak boleh sampai kepada tujuan dia. Kena ada perlawanan terhadap nafsu. Ya. Perlawanan terhadap nafsu itu bukan tak bagi langsung sebenarnya, bukan tak bagi langsung. Sebab nafsu pun punya hak untuk menikmati suatu nikmat, kan. Demikian juga tubuh badan kita pun punya hak untuk
makan, minum, tidur, demikian juga untuk rehat. Tetapi kita bagi hak daripada tubuh badan kita ini ketika mana nafsu kita tak nak dah, atau keinginan dia dah berada pada paras yang paling rendah. Dan pada masa itu kita memang perlu untuk mengambil bahagian daripada rehat, ya, makan, minum. Contoh misal, perut kita sedang terisi, cukuplah untuk ya, beraktiviti pada saat ini, ya kan. Tiba-tiba aja ada bisikan daripada daripada nafsu kita untuk makan. Kalau bisikan itu telah mendorong kita, memaksa kita untuk makan, dan pada masa itu kita tak perlu kepada makanan itu, bukan tak ingin tetapi tak perlu, maka barulah nafsu tak bagi langsung. Jangan kita bagi langsung, tak payah bagi langsung. Maksudnya jangan bagi sama sekali lah kalau dalam bahasa Indonesia. Tapi bila mana pada saat keinginan kita ingin makan dan memang kita perlu kepada makanan, maka ya alihkan keinginan itu kepada perkara-perkara yang lain. Dan bila mana keinginan itu telah berada pada paras atau tingkat yang paling rendah, atau keinginan itu telah ya berkurang ya pada keinginan yang paling rendah, barulah kita bagi mengikut kadar keperluan tubuh badan kita untuk makan. Nah, macam itu cara bermujahadah. Ya, bukan tak bagi langsung, tengoklah keadaan kita. Bila mana kita perlu, kita bagi, tetapi pada masa keinginan nafsu itu berkurang pada paras keinginan yang paling rendah. Tapi bila mana kita tak perlu, ya tak payah bagi langsung lah, sebab memang kita tak perlu. Ya. Kewajiban kita untuk bagi hak kepada tubuh badan kita ini mengikut kadar keperluan dia, bukan mengikut kadar keinginan dia. Barulah mujahadah itu dikira sebagai mujahadah yang betul. Ya, mujahadah yang betul. Mujahadah ada aturan dia juga, ada kaedah-kaedah dia, ada batasan-batasan dia. Tak boleh kita suka-suka hati nak bermujahadah mengikut keinginan kita. Sebab bila mana kita bermujahadah mengikut keinginan kita tanpa peduli, tanpa ambil berat ya dengan keadaan tubuh badan kita, maka mujahadah itu dikira sebagai suatu maksiat. Seperti mana yang pernah berlaku di zaman baginda Rasulullah SAW, ketika 3 orang sahabat datang berjumpa dengan Siti Aisyah dan bertanya tentang hal keadaan baginda Rasulullah SAW. Setelah Siti Aisyah radhiyallahu taala anha menjelaskan tentang kehidupan baginda Rasulullah SAW yang rajin beribadah, demikian juga memperbanyak amalan, ya kan. Ketiga sahabat ini cakap, ya, konon nak bermujahadah lah, nak mengejar, ya, apa dia baginda Rasulullah SAW dalam beribadah, sehingga ada yang cakap, kalau macam itu tak payahlah saya tidur, ya, tak payahlah saya makan, tak payahlah saya menikah. Ini mujahadah mengikut ya hawa nafsu. Tak dikira sebagai mujahadah, sebab mujahadah itu bukan bermakna tak bagi langsung kepada nafsu. Kita kena tengok keadaan, hal keadaan diri kita, ya, macam itu. Boleh ya, insyaallah. Ya. Allah Akbar. Jadi permulaan redha dan taslim ialah dengan kesabaran dan mujahadah. Mula-mula memang berat, kita kena paksa diri. Ya, nak redha dan taslim itu memang paksa diri. Memaksa diri dan apa? Dengan sabar dan mujahadah untuk boleh sampai kepada maqam itu. Ya. Allahu Akbar. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala telah menjelaskan kedua syarat ini. Ya, untuk boleh sampai kepada syurga, taslim dan redha itu kena ada mujahadah dan kesabaran. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ali Imran juzuk yang keempat, am hasibatum an tadkhulul jannata ay ya jannatal ma'arifi. Ya. Am hasibatum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, am hasibatum, adakah kalian menyangka an tadkhulul jannata, kalian akan masuk surga. Yang dimaksud surga di sini bukan setakat surga kenikmatan zahir sahaja, akan tetapi yang dimaksud surga di sini juga mencakup surga kenikmatan hati kita, jannatul ma'arif. Ya, jannatul ma'arif. Sebab surga ini ada dua jenis ya, ada dua jenis kan. Yang pertama adalah jannatul zakharif, ya, surga kenikmatan jasad lah,
makan, minum, beristri, fasiliti yang lengkap. Yang kedua adalah jannatul ma'arif, surga kenikmatan hati, ma'rifah kepada Allah, cinta, rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga bermusyahadah, muraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dikira juga sebagai surga, tetapi jenis dia adalah jannatul ma'arif. Nah, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala dari sisi syariat ya menjelaskan bahwa ingin menikmati surga itu surga zahir kena mujahadah ya dan bersabar dalam menghadapi masalah-masalah yang menghalau ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga nak sampai kepada jannatul ma'rifah atau jannatul ma'arif, kita kena bersabarlah. Ya, taslim, ya, redho, untuk boleh sampai kepada taslim dan redho kena ada mujahadah. Mujahadah maknanya perlawanan pada diri kita. Ya, melawan diri kita, melawan nafsu kita dan juga kesabaran. Kena ada kesabaran. Ya, dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala juga menjelaskan ya walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Ya, dan orang-orang yang senantiasa bermujahadah dalam mencari keredaan kami, mencari cinta kami, lanahdiyannahum subulana, maka kami akan memberikan banyak jalan kepada mereka untuk dapat ya menikmati keredaan kami, kecintaan kami, cinta dan kasih sayang kami. Wa innallaha lama'al muhsinin. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala senantiasa bersama atau mencintai orang-orang yang telah menyempurnakan makom ihsan dia. Ya, minal muhsinin wa innallaha ma'al muhsinin. Ya, makom ihsan lah itu kan, penyempurnaan makom ihsan. Jadi kata beliau, ya, perlu kepada kesabaran dan mujahadah. Ya, memang sakit lah kita mujahadah nih. Ya, kita ngantuk, kita tahan ngantuk tuh. Ibadah dulu. Kita lapar, kita tahan lapar dulu, ibadah dulu. Kita turunkan keinginan kita, lepas itu barulah kita menikmati makanan. Itu memang berat. Ya. Bahkan mula-mula setiap sufi atau ahli tasawuf ketika mana mereka memulakan mujahadah, memang tubuh badan mereka kering, kurus. Sebab apa? Makan kurang, tidur kurang, cakap kurang, demikian juga bergaul kurang, ya, qillatul ta'am, qillatul kalam, kata para ulama, qillatul manam, qillatul anam. Kurangkan makan, kurangkan minum, kurangkan cakap, kurangkan tidur, kurangkan ya bergaul dengan manusia. Pada mula-mula aja macam tu. Tapi bila mana kita telah mampu menundukkan nafsu dan nafsu itu telah kita bersihkan dan sucikan daripada keinginan-keinginan dan bisikan-bisikan jahat dia, maka tak ada masalah. Kita nak makan pun, nak tidur pun tak ada masalah. Ya, nak jumpa dengan siapa pun tak ada masalah. Ya, sementara masa aja, jangan risau. Ya, jangan risau. Jangan takutlah dalam bahasa Indonesia. Pertengahannya ialah ya dengan ketenangan dalam menghadapi lintasan-lintasan rasa bosan dan tidak suka. Bila mana kita telah bermujahadah dan penuh kesabaran dan kita telah sampai kepada kemuncak mujahadah dan kesabaran, maka barulah bermula tingkatan redha yang kedua, yaitu hati yang tenang, tentram dalam menghadapi lintasan-lintasan rasa bosan dan ketidaksukaan kepada sesuatu. Rasa hati kita tenang. Ya, itu peringkat yang kedua. Adapun penghujungnya ialah rasa tentram tanpa rasa bosan dan tidak komplain kepada ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah sifat ridho para aulia. Tak ada rasa bosan. Sama aja antara nikmat dan musibah tuh, tak berkesan pada ibadah mereka. Kalau kita kan selalunya rajin beribadah bila mana kita sedang susah kan, rajin beribadah. Tapi ada juga kebalikannya. Rajin beribadah bila mana sedang gembira. Tapi bila mana dia susah dah, tak boleh nak buat apa dah. Ada juga kebalikannya, mendekatkan diri kepada Allah saat dia susah, tetapi bila mana dia gembira, dia lupalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dipanggil sebagai hamba kepada makhluk, sama ada kesusahan ataupun kesenangan. Adapun para aulia ni hati mereka senantiasa kukuh, sama aja. Ya. Saat mereka dalam keadaan sehat ataupun sakit, ibadah mereka tak berkurang dan tak bertambah. Sama aja. Istiqomah. Ya, senantiasa istiqomah. Kalau kita kan bertukar-tukar kan. Ya, berubah-ubah lah. Bila mana kita sedang sakit, ibadah kita luar biasa.
Bila mana kita dah sembuh, dah berkurang, dah siki-siki, berkurang. Ya. Itu bermakna bahwa sifat redha ini belum sepenuhnya sempurna dalam diri kita. Istiqomah dalam redha itu belum lagi ada. Ya, contohlah macam saat ini kan, ya, saya nampak ada dua jenis manusia yang terzahir, sifat manusia yang terzahir pada musibah yang sedang menimpa saat ini. Yang pertama, golongan yang diharapkan kebaikan dia, adanya musibah ini, mereka semakin dekat kepada Allah. Semakin dekat kepada Allah. Oke dah tuh, tapi belum sempurna lagi. Sebab kalau sekiranya golongan ini tidak berada dalam musibah, mungkin dia tidak akan melakukan ibadah seperti mana dia melakukan ibadah ketika mana ditimpa musibah. Tapi oke dah nih, ada harapan menuju kepada kesempurnaan. Adapun jenis yang kedua, ada musibah ini semakin gila, ya kan? Semakin menjadi-jadilah, semakin lalai, ya. Saya nampak lah di sekitaran tempat saya tinggal nih. Ada musibah, Allahu Akbar. Jerit sana sini, menyanyi, dong, ambil gitar luar biasa. Ya, stres lah. Itu bermakna bahwa musibah itu tidak mampu lagi untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tanda keredupan iman yang cukup teruk dalam diri seorang hamba. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Adapun seorang yang telah sampai kepada ma'rifah yang sebenar dan sempurna dan kukuh kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka senantiasa bersama Allah. Tak kiralah dalam keadaan senang ke, dalam keadaan susah ke, dalam keadaan sehat ke, dalam keadaan sakit ke, sama aja ibadah mereka senantiasa ya dijaga dengan baik, senantiasa istiqamah. Allahu Akbar. Permulaan itu adalah untuk golongan awam, itu permulaan tadi, yaitu ya, kepasrahan tetapi masih lagi disertai dengan ketidakpuasan dalam jiwa, masih ada lagi sedikit ketidakpuasan dalam jiwa, dan senantiasa bermujahadah dan sabar untuk membuang ketidakpuasan itu. Dan yang kedua, pertengahan yang kedua untuk golongan khas, dan penghujung ketiga adalah untuk golongan khawasul khawas. Adapun lintasan hati yang berlaku pada tahap permulaan dimaklumi adanya disebabkan karena sifat lemahnya seorang manusia yang tidak luput daripada kesalahan tersebut. Adapun lintasan ketidakpuasan pada peringkat yang pertama itu tak ada masalah. Ya, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bila mana telah berada pada peringkat yang kedua, ya, lintasan-lintasan ketidakpuasan itu dah bersih dah. Tak boleh kekal dalam jiwa. Ya, bila mana masih ada lintasan, maknanya dia belum mampu dan belum naik kepada peringkat yang kedua. Ya, boleh ya, insya-Allah. Moga-moga difahami lah. Ya, sebab memang bahasa dia cukup istilah kita, cukup sukar untuk dipahami. Sebab menggunakan bahasa yang istilah-istilah bahasa yang cukup cukup rumit lah, ya, cukup sukar. Dan memang istilah-istilah dalam tasawuf macam tu. Apatah lagi kita nak baca kitab Qawaidut Tasawuf, lagi tinggi bahasa dia. Oke, seterusnya kata beliau yang ke-15, nomor 15, ya, istilah al-muraqabah. Apakah maksud daripada al-muraqabah? Kata beliau, idamatu ilmil abdi bittila'ir rabb awil qiyamu bihuquqillahi sirran wa jahran khalisan minal awham, ya, sadiqan minal ihtiram, sadiqan fil ihtiram wa hiya aslu kulli khairin wa biqadriha takunul musyahadah. فمن عظمت مراقبته عظمت بعد ذلك مشاهدته فمراقبة أهل الظاهر حفظ الجوارح من الهفوات ومراقبة أهل الباطن حفظ القلوب من الاسترسال مع الخواطر والغفلات ومراقبة أهل باطن الباطن حفظ السر من المساكنة إلى غير الله. Masya Allah, ini lebih berat lagi. Al-muraqabah. Ya. Al-muraqabah ini adalah satu istilah yang banyak disebutkan oleh baginda Rasulullah SAW dalam hadis-hadis beliau, demikian juga dalam Al-Quran. Ya. Contoh dalam Al-Quran, Innallaha kana ala kulli syai'ir raqiba. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengawasi, ya, mengontrol dan melihat segala sesuatu. Adapun dalam hadis baginda Rasulullah SAW,
Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An ta'budallah ka'annaka tara fa illam takun tara fa innahu yarak." Istilah muraqabah ada kat situ. Pada penggalan yang kedua. Ya. Allahu akbar. Al-muraqabah ialah kekalnya pengetahuan dan kesadaran seorang hamba akan pengawasan Rabb-nya. Bila mana pengetahuan kita ya, dan kesadaran dalam jiwa kita tentang pengawasan Allah Subhanahu wa taala ke atas diri kita dah kekal dah, itu bermakna bahwa kita dah berada pada maqamul muraqabah. Ya, ada ilmu dan kesadaran bahwa Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengawasi dan mengontrol kita ya, dalam setiap keadaan, sama ada ketika mana kita sedang sholat ataupun di luar sholat, maka itu bermakna kita telah berada pada maqamul muraqabah. Tetapi bila mana kita masih lagi lalai, ya kan, kita tak sedar yang Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengawasi kita, senantiasa mengontrol kita walaupun kita dalam keadaan beribadah, tetapi ya, hati kita lalai daripada pengawasan Allah Subhanahu wa taala, maknanya kita belum lagi ya masuk pada permulaan daripada ya maqamul ihsan. Sebab permulaan daripada maqamul ihsan itu dimulakan dengan maqamul muraqabah dan penghujung dia adalah maqamul musyahadah. Ya. Maqamul muraqabah mempunyai tingkatan-tingkatan, demikian juga maqamul musyahadah juga mempunyai beberapa tingkatan. Al-muraqabah ialah kekalnya pengetahuan dan kesadaran seseorang hamba akan pengawasan Rabb-nya. Bila mana muraqabah ini telah menjadi bahagian daripada diri kita, takkanlah kita berani bermaksiat kepada Allah kan. Kita nak bermaksiat dalam kegelapan misal, kita sedar Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengawasi kita, melihat kita. Ya. Kita senantiasa sedar dan mengetahui pengawasan Allah. Takkanlah kita berani. Contoh aja kita masuk ya pasaraya kan. Setiap sudut daripada pasaraya itu masih ada CCTV kan. Kamera yang senantiasa memantau dan mengawasi kita. Takkanlah kita berani nak ambil barang kan, mencuri apa, tak berani kita. Ya. Itu pengawasan yang sementara masa je. Bila mana tak ada elektrik, maka tak boleh nak ambil gambar, tak boleh nak ambil video kan. Adapun pengawasan Allah Subhanahu wa taala, tak guna kamera, tak guna alat. Sama ada dalam kegelapan ataupun di dalam cahaya, sama je, tak ada perbezaan. Ya, pengawasan Allah Subhanahu wa taala macam itu. Malah kegelapan itulah yang akan menjadi saksi. Ia akan merepot apa yang kita buat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada orang selalunya atau mungkin dia menyangka bahwa Allah Subhanahu wa taala tak nampak bila mana dia melakukan suatu dosa di tempat yang gelap, maka dia kena sedar bahwa Allah dia kegelapan itulah yang akan bagi tahu kepada Allah Subhanahu wa taala tentang apa yang kita buat dalam kegelapan. Oleh sebab itu kita kena senantiasa menghadirkan pengawasan Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa kita dalam setiap masa. Itulah awal daripada kesempurnaan ihsan, dimulakan dengan maqamul muraqabah. Allah melaksanakan hak-hak Allah Subhanahu wa taala baik ketika mana sendirian maupun ketika mana bersama orang lain, disertai ya, bersihnya hati daripada tipu daya nafsu dan jujur dalam mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, satu di antara tanda yang seseorang itu telah berada pada maqamul muraqabah, dia senantiasa menjaga hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Sama ada hak-hak Allah Subhanahu wa taala yang berhubung terus kepada Allah Subhanahu wa taala atau berhubung langsung kepada Allah, ataupun yang berhubung kait dengan makhluk yang Allah Subhanahu wa taala amanahkan kepada kita. Mata kita ada hak, kena tidurlah. Ya. Di masa mata memang kena rehat. Demikian juga perut kita punya hak untuk makan, untuk minum. Demikian juga hati kita punya hak untuk senantiasa bermakrifah kepada Allah. Hati kita mempunyai hak dan wajib kita bagi hak itu. Apa dia bermakrifah kepada Allah? Akal kita punya hak untuk menerima ilmu pengetahuan, ya kan? Nah, demikian juga hak-hak yang lain. Dan seterusnya kata beliau, disertai dengan kebersihan hati atau jiwa daripada tipu daya nafsu. Nah, itu tanda atau syarat-syarat daripada maqamul muraqabah. Demikian juga kena ada kejujuran dalam mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Muraqabah adalah
punca kepada seluruh kebaikan. Bila mana seorang telah pun berada pada maqamul muraqabah, maka itu bermakna bahwa dia akan senantiasa berada dalam kebaikan. Sama ada kebaikan dalam bentuk penjagaan diri daripada maksiat, ataupun kebaikan dalam bentuk, dalam wujud melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang senantiasa berada dalam keadaan muraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak akan pernah berani bermaksiat kepada Allah. Demikian juga dia tidak akan pernah berani menyia-nyiakan atau mensia-siakan, kalau dalam bahasa Melayu, mensia-siakan seluruh masa dan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah pun anugerahkan ke atas diri dia. Dia akan senantiasa melakukan ibadah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengikut kadar muraqabah seorang hamba, maka sebesar itulah peluang untuk bermusyahadah atau menyaksikan keesaan Allah Subhanahu wa taala akan penciptaannya. Jadi mengikut kadar muraqabah seseorang, maka musyahadah atau kadar musyahadah yang akan berlaku pada diri dia mengikut kadar muraqabah. Mengikut kadar muraqabah. Sebab muraqabah ini adalah langkah sebelum menuju kepada musyahadah. Mengikut kekukuhan kita pada maqamul muraqabah, maka hasil daripada musyahadah itu akan kita peroleh. Bila mana muraqabah kita lemah, maka musyahadah kita pun akan lemah. Tapi bila mana muraqabah kita kukuh, kuat, mantap, maka musyahadah kita pun akan mantap, kukuh, dan kuat. Maka barang siapa yang muraqabahnya besar, kuat, kukuh, maka pastilah musyahadahnya juga akan besar dan kukuh. Maka muraqabah ahli zahir ialah menjaga zahir daripada dosa-dosa zahir. Itu permulaan. Muraqabah ahli zahir adalah senantiasa merasa diri diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala pada tubuh badan dia, sehinggalah dia tak berani melakukan pelanggaran-pelanggaran syariat. Mata dia jaga, telinga dia, demikian juga lisan dia, kaki dan tangan dia, kemaluan dia, demikian juga fikiran dia, ya kan, sentuhan dia jaga semua. Itu permulaan. Muraqabatu ahlil batin ialah memelihara hati dari ketertipuan oleh lintasan-lintasan ataupun bayangan makhluk dan kelalaian. Allahu Akbar. Ini dah masuk ke dalam jiwa. Peringkat yang kedua, ahli batin. Atau ahli iman. Yang pertama adalah ahli Islam, yang kedua adalah ahli iman, manakala yang ketiga adalah ahli ihsan. Yang ketiga, muraqabatu ahli batin, ahli batinnya itu khawasul khawas, ialah menjaga sir. Apa maksud daripada sir? Sir ialah isi terdalam daripada hati. Hati ini merupakan dalaman diri kita. Di dalam hati ada sir. Macam kelapa lah kan. Kelapa ini mempunyai beberapa lapisan. Beberapa lapisan. Dimulakan dengan kulit luar dia yang ada serabut dia itu kan. Ada sabut dia. Lepas tu kulit kedua yang keras tuh, kalau bahasa Jawanya belatok. Belatok, tempurung lah istilah kita. Lepas itu pula di dalam tempurung itu ada kulit hitam kan. Di dalam kulit hitam itu ada kelapa yang putih itu. Di dalam kelapa itu ada apa dia? Ada santan. Ya kan? Dan di dalam santan itu ada minyak. Minyak itulah yang dipanggil sir, manakala santan itu adalah hati. Boleh ya? Santan itu adalah hati, manakala sir itu adalah minyak. Yang berada di sebalik daripada santan itu setelah dimasak. Macam itu. Jadi kesempurnaan kerohanian itu bila mana hati telah bertukar atau telah berubah menjadi sir. Atau istilah lain dia adalah ruh. Walaupun sebenarnya ada perbedaan antara hati, ruh, dan sir. Nanti ada pembahasan khas tentang itu. Allahu Akbar. Muraqabah ahli khawasil khawas, peringkat yang ketiga ialah menjaga sir, yaitu isi terdalam daripada hati, dari rasa tentram dan kecenderungan selain kepada Allah. Nah, ini masalah juga. Bila mana kita cenderung kepada Allah, kepada selain Allah Subhanahu wa taala, itu dikira sebagai hijab. Selepas kita melakukan ibadah, kita rasa serono dengan ibadah kita rasa serono dengan sangkaan kita,
ya perkiraan tentang pahala-pahala yang kita akan peroleh, kita merasa seronok, kita berkira, oh, alhamdulillah, ya sholat tahajud saya ini 8 rakaat, agak-agak pahala yang Allah nak bagi kepada saya berapa ribu. Dia merasa seronok, merasa bangga, na'udzubillah. Itu penyakit, itu dikira sebagai hijab. Ya, tentram, seronok, ya, kepada selain Allah Subhanahu wa taala, hatta kepada amal ibadah kita dikira sebagai hijab. Ya. Yang ke-15, yang ke-16, ya, ke-16, sorry. Al-muhasabah. Pukul berapa dah ini? Oh, masih ada satu lagi. Kita baca satu lagi ya. Apa maksud daripada al-muhasabah? Istilah al-muhasabah dalam kitab ini, al-muhasabatu ya itabun nafsi ala tadyi'il anfasi wal awqati fi ghairi anwa'it ta'at wa takunu akhiran nahari kama anna al-musyaratata takunu awwalan nahar wa yaqulu nafsihi fi awwali naharihi hadha yawmun jadid wa huwa 'alayka shahid fajtahidi fi ta'miri awqatihi bima yuqarribuki ila Allah walau mutti bil amsi lafatakil khairul ladhi tafuzina bihi fih. Wa kadzalika yaqulu laha 'inda iqbalil laili wa yuhasibuha 'inda idbarihi. Hakadha yadumu ma'aha hatta tatamakkana min al-hadrah. Fahina idhin yattahidul waqtu wa huwa al-istighraq fi ash-shuhud fala yabqa man yuhasibu ya wala man yu'atib fatahsulu anna al-musyaratata awwalan wal muhasabatu akhiran wal muraqabatu da'iman ma dama fi as-sayr fa idha hasala al-wusul fala muhasabata wala musyaratah ya wala musyaratata. Seterusnya, istilah yang ke-16, ini perlu kita ketahui istilah-istilah ini adalah al-muhasabah. Kita selalu dengar al-muhasabah, kita kenal muhasabah. Tapi terkadang-kadang kita tak seberapa paham apa istilah atau maksud daripada muhasabah itu. Ya kan, dalam Al-Qur'an banyak sangat Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang muhasabah. Demikian juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu alaikum. Hisablah dirimu sebelum ya Allah Subhanahu wa taala menghisab ke atas dirimu. Wa kana Allahu ala kulli syai'in hasiba dalam Al-Qur'an. Dan Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang senantiasa mengira seluruh amalan yang dilakukan oleh seorang hamba di dunia ini. Demikian juga ayat-ayat yang lain. Apa maksud daripada muhasabah? Kata beliau, muhasabah ya, bermaksud atau artinya mencela dan merendahkan nafsu yang membuat seseorang mensia-siakan waktu untuk hal-hal atau perkara-perkara yang tak ada hubung kait dengan ketaatan. Ya, kita mencela diri kita sendiri. Kamu ini jahat, kamu ini kurang ajar, kamu ini banyak maksiat. Itu maksud daripada muhasabah. Ya kan, muhasabah. Ya, mencela, merendahkan diri kita sendiri, bukan merendahkan orang lain. Ya kan? Muhasabah itu adalah pada diri kita sendiri. Kita tak dibenarkan untuk menghisap orang lain. Ya, orang lain itu Allah lah yang menghisap dia. Ya, diri kita lah yang menghisap. Kita pula selalu menghisap orang lain. Dia buat macam ni, dia tak buat macam ni. Dosa dia besar, masuk neraka ni, na'udzubillah. Maknanya seolah-olahnya kita letak diri kita macam Tuhan lah kan, nak menghisap hamba dia. Kita diperintahkan bermuhasabah itu ke atas diri kita sendiri, bukan ke atas orang lain. Tapi kita pula Allah Akbar. Orang buat silap, kita pula yang pening. Ya kan? Kita pula yang apalah. Kita cakap apa? Buang-buang masa lah, tak payah nak menghisap orang lain. Tak pernah pun Allah Subhanahu wa taala menurunkan satu ayat yang memerintahkan kita, yang perintah kita untuk menghisap orang lain, tak ada. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan ya agar kita menghisap diri kita sendiri, bukan menghisap orang lain. Na'udzubillah. Orang yang menghisap orang lain itu tanda dia mendakwa yang diri dia itu telah pun suci dan lebih hebat, lebih baik dibandingkan orang yang dia hisap, dan itu tanda kerosakan yang cukup teruk dalam ya, jiwa seorang hamba.
Artinya mencela dan merendahkan nafsu yang membuat seseorang mensia-siakan waktu untuk perkara-perkara di luar daripada ketaatan yang tak ada hubung kait dengan ketaatan. Nah, selalunya para ulama melakukan muhasabah ini ada dua jenis muhasabah. Ya, yang pertama adalah muhasabah harian. Muhasabah harian ini selalunya dilakukan oleh para ulama, para aulia setiap pagi dan petang lah. Ya. Pagi itu nak menghisap, mengira apa yang telah kita lakukan di malam hari. Adapun petang tuh sebelum maghrib atau selepas maghrib, tengok keadaan kita juga ya. Maka kita akan menghisap segala apa yang kita telah perbuat di siang hari. Ya. Muhasabah ini biasanya selalunya dilakukan di akhir siang, selalunya. Tapi terkadang-kadang juga ulama yang lain seperti misal Al-Imam Al-Junaid melakukan muhasabah itu 2 kali sehari, pagi dan petang. Ya. Adapun sekurang-kurangnya muhasabah ini biasanya dilakukan di akhir siang, yaitu di waktu petang, lah kan, sekurang-kurangnya lah. Ya. Berbeza dengan musyaratah, ya, yang biasa dilakukan di awal pagi, melakukan perjanjian kepada diri sendiri. Ya, ada juga yang melakukan di pagi hari melakukan musyaratah. Apa maksud daripada musyaratah? Ini satu istilah juga. Musyaratah maknanya berjanji. Kita berjanji pada diri kita sendiri. Saya tak nak buat dosa ini. Saya nak menjaga diri saya daripada kesilapan ini. Dan saya akan melakukan ibadah ini. Kita berjanji kepada diri kita, kepada nafsu, ya, jiwa kita sendiri untuk melakukan benda-benda yang elok dan menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang tak betul, yang bercanggah dengan syariat. Dengan perjanjian yang kuat. Bila mana kita melanggar, maka kita bagi hukuman ke atas nafsu kita. Misal, nafsu hari ini engkau kena buat solat duha 8 rakaat. Kalau tak buat, ya, akan saya hukum kamu untuk puasa 2 kali dalam seminggu ini, Isnin dan Khamis. Nah, itu musyaratah nama dia, musyaratah. Ya, akan berjanji pada diri kita untuk melakukan kebaikan dan membagi ancaman kepada nafsu bila mana dia melanggar, ya, perjanjian itu. Sama ada untuk melakukan kebaikan ataupun untuk menjauhkan diri daripada maksiat. Ya, macam itu. Selalunya para ulama bagi hukuman kepada nafsu bila mana dia melanggar perjanjian musyaratah itu. Tapi dalam kitab ini disebutkan oleh Sidi Ibnu Ajibah radhiyallahu taala bahwa musyaratah itu selalunya dilakukan di awal pagi lah. Ya. Dah azan tapi tak boleh, ya, tak dibenarkan solat di masjid dan surau. Hayya 'alas shalah, dia orang tukar, ya, sallu fi buyutikum. Oke juga. Dalam hal musyaratah ini, ia berkata kepada dirinya di awal pagi, ini merupakan hari yang baru dan akan menjadi saksi bagimu. Ini cara musyaratah. Contoh. Tapi bukan setakat boleh dibenarkan menggunakan ini, boleh kita guna ayat-ayat yang lain. Ya, dia cakap kepada diri dia sendiri, nafsu, ini adalah hari yang baru. Kena ingat nafsu, ya, kamu mempunyai kewajiban di hari yang baru ini. Kewajiban untuk bersyukur dan kewajiban untuk senantiasa menunaikan perintah-perintah Allah. Kena jaga, ya, kalau tak buat siap. Macam itulah bagi hukuman. Maka berusahalah sekuat tenaga untuk mengisi waktumu dengan melakukan perkara yang dapat mendekatkanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya semalam engkau mati, maka telah hilang peluang kebaikan di dalam bagi dirimu di dalamnya yang sepatutnya membuatmu, ya, berjaya kerananya. Nah, itulah cara kita mengikat janji kepada diri kita sendiri yang dipanggil musyaratah. Ya. Adapun muhasabah maknanya mencela, merendahkan, menghina diri kita sendiri, menganggap diri kita lebih buruk, lebih jahat dibandingkan orang lain. Itu muhasabah. Ya. Lagi sikit lagi insyaAllah. Demikian juga dia mengatakan kepada dirinya sendiri ketika datangnya waktu malam dan menghisab dirinya melakukan muhasabah ketika malam berlalu. Maknanya 2 kali. Malam berlalu maknanya pagi kan. Ya. Demikian dia melakukannya secara terus-menerus, berterusanlah, sehingga dia benar-benar berada pada hadrah, hati yang senantiasa hadir bersama Allah. Dia akan buat senantiasa macam itu. Sekurang-kurangnya dia 2 kali sehari semalam, sama ada di pagi hari dia melakukan musyaratah ataupun di waktu petang melakukan muhasabah atau muhasabah kedua-duanya, atau kedua-dua dia buat muhasabah dan musyaratah di awal pagi dan muhasabah dan musyaratah demikian juga dilakukan, ya, di waktu petang.
sallu fi buyutikum. Naam, nusalli fi buyutina insyaallah. Ketika itu masa akan menyatu dan dia akan senantiasa dalam keadaan tenggelam atau karam dalam syuhud penyaksian kepada keagungan Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak tersisa atau tidak berbaki lagi, tidak berbaki dah dalam diri sesuatu yang perlu dihisab dan dicela. Nah, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati sallallahu alaihi wasallam. Jadi seseorang yang telah terbiasa bermuhasabah dan musyaratah nanti lama kelamaan tak ada masa dah nak melakukan maksiat, sehingga tak ada yang perlu untuk dimusyaratahkan dan tak ada yang perlu untuk dihisab. Sebab dia dah merasa takut kan? Merasa senantiasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, merasa senantiasa banyak dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan menyebabkan dia senantiasa menghampirkan diri dia kepada Allah, sehingga pada lama kelamaan tak berbaki dah masa untuk melakukan perkara-perkara atau benda-benda yang sia-sia. Dia fokus pada ibadah aja. Sehingga tak ada yang perlu dimuhasabahkan. Sebab ketika mana seorang melakukan suatu kesilapan dan dia sedang berada dalam sedang tenggelam dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ketenggelaman dia dalam ibadah itu dikira sebagai penghapusan ke atas kesilapan yang dia lakukan sebelum itu, macam itu. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Hud juzuk yang ke-12. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal hasanati yudhhibnas sayyi'at." Sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu akan meluputkan, akan menghilangkan, akan menghancurkan keburukan-keburukan. Seseorang yang telah menyatu dengan muhasabah dan musyaratah dan senantiasa melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka muhasabah dan musyaratah ini akan akan berkurang disebabkan karena dia telah tenggelam dalam keadaan di luar daripada muhasabah dan musyaratah, yaitu tawajuh sepenuh hati kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga tak ada masa dan nak melakukan musyaratah dan muhasabah. Sebab apa? Hati dia telah pun tenggelam dalam hadrah ilahiyah, yaitu tenggelam dalam ingatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada masa dah nak mengingat makhluk. Manakala muhasabah, ketika mana kita muhasabah dan musyaratah, kita kena ingat diri kita kan. Kita bincang, kita sembang kepada diri kita, maknanya nampaklah kewujudan diri itu. Adapun seseorang yang telah sampai kepada tahap ma'rifah kepada Allah, istighraq fi hadratil ilah, maka tak nampak dah kewujudan makhluk. Sama ada makhluk yang ada di luar diri dia, demikian juga diri dia sendiri. Ketika itu masa akan menyatu dan dia dalam keadaan tenggelam dalam syuhud, penyaksian kepada keagungan Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak berbaki lagi daripada diri sesuatu yang perlu dihisab dan dicela. Inilah kesempurnaan daripada muhasabah dan musyaratah. Jadi disebutkan al-musyaratah, disebut al-musyaratah pada permulaan hari, al-muhasabah pada penghujungnya. Dan muraqabah berlaku senantiasa setiap saat dan terus menerus selagi ia berada dalam sair perjalanan rohani menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika ia telah sampai kepada pengamalan atau pengenalan yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidaklah diperlukan muhasabah, musyaratah dan musyaratah lagi. Bila mana dia telah sampai kepada penghujung atau destinasi daripada perjalanan rohani menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia tak perlu dah kepada muhasabah dan musyaratah, sebab dia telah tenggelam dalam rasa ma'rifah kepada Allah, rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga tak nampak dah kewujudan makhluk lain di luar daripada hadratul ilah, malah diri dia pun tak nampak dah. Dia senantiasa menyaksikan kebesaran-kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, istilah nombor 16 adalah mahabbah. Selalu kita dengar istilah mahabbah kan? Tapi sebab waktu sholat maghrib dah masuk dah, insyaAllah kita sholat maghrib, lepas tu mungkin setelah sholat isya kok, atau tengok masa juga, tengok keadaan juga, kita akan teruskan. Moga-moga kitab ini boleh khatam sebelum tanggal 31 Mac, insyaAllah. Moga-moga lah Allah bagi kekuatan dan keistiqomahan kepada kita. Sekian yang boleh saya sampaikan. Seterusnya adalah al-mahabbah. Mohon maaf kalau kiranya ada istilah-istilah atau bahasa ayat yang tak seberapa
jamaah sekalian fahami, sebab saya campur-campur antara bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Ya, kekurangan dan kesilapan itu datang daripada diri saya, adapun kefahaman itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum, dan selamat mendirikan sholat maghrib, ya. Dan semoga kita redha dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala timpakan ke atas kita semua pada saat ini. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.